Цӕгат Ирыстоны мысынц Хъолайы цъитийы амӕттӕгты. Сӕ номыл арӕзт монументыл ӕвӕрынц дидинджытӕ. Мадзал архайдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, уыимӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ ӕмӕ студенттӕ. Дыууынӕм сентябры дыууын азы размӕ Гӕналдоны комы ратыдта Хъолайы цъити ӕмӕ йӕ разӕй ахаста Уӕллаг Хъӕрмӕдон. Ӕдӕппӕтӕй дзы чи фӕмард ӕмӕ кӕй нал ссардтой, уыдоны нымӕц у 102-ӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн театр «Нарты» артисттӕ ӕмӕ режиссер Сергей Бодров йӕ киноисӕн къордимӕ. Цалдӕр минутмӕ Хъола фехӕлдта цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, санаторитӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Это природное явление, где очень много хороших людей погибло, начиная с нашего конного театра, известного режиссера Бодрова и так далее. Ну, вот это важно для того, чтобы мы помнили всех невинно убитых. И младшие, особенно, чтобы не забывали, что надо помнить всех достойных ушедших раньше времени.